Qu'est-ce qui s'est passé alors ce jour-là? À ce jour-là, il est simplement rentré du travail, comme tous les soirs. Et il a oublié ma paire de lunettes dans sa voiture. Et pour Votre paire de lunettes à vous? Oui, et pour la récupérer, donc je lui ai demandé, parce qu'il devait passer la récupérer. Et du coup, il est ressorti et s'est fait percuter par un tramway, puisque le tramway passait devant chez nous. Donc voilà. Vous avez entendu? On a été prévenus par un voisin, en fait. D'accord. Et je suis arrivée sur les lieux et je n'ai rien su faire. Enfin, cette impotence, Cette impuissance, pourquoi cette vous êtes arrivé impuissance sur les totale lieux? était pour moi insupportable, quoi. Vous êtes arrivé sur les lieux, vous l'avez vu à terre, Oui, et c'est là que vous vous êtes dit, en fait, je ne sais pas quoi faire. je ne sais pas quoi faire. Ouais. Et vous avez vraiment ressenti la violence de cette impuissance. Oui. Je veux sauver l'homme que j'aime le plus au monde et je ne sais pas quoi faire. Exactement. Je ne savais même pas appeler les secours. Ce sont des passants qui ont alerté à ce moment-là les pompiers. Et je ne connaissais même pas le numéro d'urgence, quoi. Donc, ce qui est quand même dramatique. Vous n'en aviez pas parlé avec lui, jamais? De ces numéros d'urgence? Non. Non. Non, parce que c'est vrai qu'on vivait comme le commun des mortels, c'est-à-dire que rien ne peut nous arriver à nous. On est des gens classiques. Bien sûr. Donc voilà, pas d'accident, pas de pompiers. C'est beau à la télé, quoi. Mais, Ils sont arrivés combien de temps après, les secours? alors, je crois 10 minutes, mais c'était les 10 minutes les plus longues de ma vie. En fait, on a toujours l'impression... C'est drôle parce que c'est vraiment ce qu'on entend souvent, en fait, quand on attend les secours. Oui. Mais c'est vraiment très, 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 très long. Surtout quand on ne sait rien faire et qu'on ne peut rien faire. Alors, vous avez fait quoi pendant 10 minutes? Vous lui avez tenu la main? Vous lui avez... Alors qu'il était inconscient, oui, j'étais auprès de lui. Il était au sol, il était inconscient dès le départ. Et ensuite, quand les secours sont arrivés beaucoup plus tard et son cœur s'est arrêté de battre à un moment, ils ont essayé de le réanimer. Mais tout ça, en fait, je ne connaissais pas non plus, donc je ne savais pas ce qu'il lui faisait. Vous avez été spectatrice? Complètement. Et le fait de ne pas savoir en plus ce qui se passe, parce qu'ils ont très vite tendu des bâches et on ne voyait plus grand-chose, c'est encore plus inquiétant. Bien sûr. À ce moment-là. C'était quoi la date de cet accident? Alors la date, je l'ai occultée pour pas faire un anniversaire. Morbide, oui. Ouais. C'était en 95, mais la date exacte, Vous avez refusé de vous en souvenir? Ouais. Vous n'avez aucune idée même de rien du tout. C'est fou ça, c'est la première fois que j'entends ça. J'ai décidé d'oublier cette date. Mm. Vous voulez pas la dire ou vous la connaissez vraiment pas vous-même? Non, je sais que c'est pas loin après les vacances scolaires, enfin avant les vacances scolaires, parce qu'on allait être en vacances et justement on préparait je sais que c'est juste avant les juillet, voilà. D'accord. Et que ça allait être bientôt les vacances, puisqu'on se préparait justement à faire un super voyage en plus. Il y a certains événements très traumatisants, et là c'en est un, où les repères sont complètement perdus, on ne sait plus où on est, qui on est, et on ne sait plus combien de temps ça dure. Quand vous dites 10 minutes, on a l'impression que ça peut durer des heures. Et c'est une protection de ne pas se souvenir exactement de la date. Vous l'avez dit, éventuellement pas pour ne pas en faire une date anniversaire morbide, mais aussi l'intégration de tout ce qui s'est passé ce jour-là, c'était mission impossible pour vous. Oui, mais même mon âge, en fait, c'est quand Victoria, super journaliste qui travaille pour vous, m'a posé la question. Je crois que je lui ai répondu 13 ans, mais en fait, pour moi, j'étais très jeune. Mais en fait, pas tant que ça, j'avais 17 ans dans les faits. Mais en fait, je me voyais vraiment un bébé, quoi. Donc même au niveau de l'âge, de mon âge, je pensais que j'étais beaucoup plus jeune que ça. Mais vous vous en êtes voulu de quoi, en fait, Swan? Je m'en suis voulu parce que aujourd'hui, j'ai essayé de rectifier un peu le tir. J'ai été pompier volontaire, j'ai créé mon association Entrée de secours, pour ne pas la nommer, qui est, elle, ancrée dans tout ce qui est apprentissage des gestes de secours. Aujourd'hui, je fais que ça toute la journée. C'est fou. C'est fou, c'était... Mais ça s'est pas fait tout de suite. Ah non. Non, j'ai d'abord fait des études de commerce, j'ai d'abord été commerciale pendant des années. Et puis un jour, j'ai réalisé que je préférais aider les gens plutôt que de leur vendre des choses inutiles. Et je me suis dit, voilà, alors que j'en avais pas conscience. Hein, pas du tout. C'est-à-dire que vous vous en voulez parce que vous avez oublié la paire de lunettes? Ou vous vous en voulez parce que de ce choc tellement fort a été de se dire, je ne sais même pas Oui, c'est ça, surtout. faire quoi que ce soit. Ouais. Mais en même temps, est-ce que vous auriez pu le sauver, votre père? On vous l'a dit?
Bah, je pense que oui, puisque aujourd'hui, tous les jours, je leur dis qu'on a 3 minutes pour sauver une vie. 3 minutes, c'est très court. Ils sont arrivés bien plus tard, les secours. Donc peut-être si j'avais entamé si déjà je savais qu'il ne respirait plus, si j'avais commencé un massage cardiaque, si j'avais alerté les secours plus tôt, parce qu'on a cherché le numéro et on a cherché quelqu'un qui pouvait appeler. Bref, avec plein de si, comme on dit, on mettrait Paris en bouteille. Mais moi, ma culpabilité, c'est ça, quoi. C'est ce geste complètement les bras ballants. Vous en voulez comme une empotée, alors qu'aujourd'hui, là, s'il serait devant moi, je pense que je le sauve, quoi. Je saurais le sauver, en tout cas.